Perihal apa ondel-ondel yang dibikin ngamen itu gimana? Menurut Babe nih selaku seniman ondel-ondel. Sebetulnya kurang bagus. Kurang bagus. Kurang bagus. Jadi kebudayaan kita keseluruhan jatuh banget. Nah, iya. Tuaga Podcast Sanggar Lepok belum habis belum pulang. Assalamualaikum, balik lagi sama anak Sanggar Lenong Paok, iya kan? Lagi duluan, Bang Opel udah pernah tuh berbincang-bincang sama Bang Sabar bin Haji Bokir. Ayo nggak mau kalah. Kita bincang-bincang juga nih perihal budaya juga. Mari kita selemin budaya, kita cari apa aja isi budaya. Langsung. Alhamdulillah nih kita sampai juga nih seniman ondel-ondel ya. Nah, ada tuh orangnya tuh. Langsung dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Sehat, Bang. Alhamdulillah ya. Iya, ini jadi nih, Bang. Iya. Pertama-tama nih, alhamdulillah banget nih kita bisa ketemu, bisa ketemu lagi ya, Bang. Cuman kadang lagi cuacanya lagi hujan. Dulu juga. Lu dari mana, Bang? Dari Condet, anak Sanggar Lenong Paok. Oh. Iya. Terus ada apa kemarin hujannya? Nah ini kita anak Sanggar Lenong Paoknya yang muda-muda kan kagak tahu perihal sejarahnya. Ondel-ondel. Abang kan selaku seniman ondel-ondel nih, Bang. Gitu. Kita yang anak muda nih dari Sanggar Lenong Paok juga. Iya. Pada pengen tahu perihal sejarahnya Sanggar Lenong apa ondel-ondel. Nah, iya. Ondel-ondel sebetulnya bukan ondel-ondel. Kalau zaman sekarang sebutan lah sekarang manggil ondel-ondel. Oh. Kalau dulu namanya barong. Barong. Barong, sebutannya barong, orang dulu mah manggil barong. Oh, barong. Nah, kalau kita namanya ikut zaman dah, kalau sekarang kan zaman ya. Ikutin zaman dipanggil ondel-ondel. Iya, kan ondel-ondel kan yang kita dengar dari Bang Yamin tuh dulu, almarhum. Iya, itulah pernah dipanggil ondel-ondel itu lagunya lagu Bang Yamin. Sampai sekarang dah tuh. Sekarang dah. Oh. Iya. Ondel-ondel gue dulu mah bukan sembarangan namanya ondel-ondel, ada namanya dong. Ondel-ondel juga punya baik ondel barong tuh ada sejarah. Oh, apa tuh? Itu kalau ondel-ondel kan begini dulu mah bakal ada orang buat ngarak dulu kan ya. Kalau ngarak, kalau panggilan sekarang kan ngamen. Ngarak itu setahun sekali. Oh, ada acara-acara tertentu. Ada acara tertentu. Iya, kalau misalkan ya. Dulu emang benar kalau ondel-ondel nih, sebut ondel-ondel nggak pulang. Nggak pulang kan tiap di rumah, hampir rumah orang nginep. Itu ngurusin. Rumah setan buat setan cacar apa katanya. Oh. Setahun sekali, makanya nggak tiap hari, setahun sekali, makanya sejarahnya ondel-ondel. Iya. Jadi ondel-ondel ini sini mah nih disebut Jakarta Timur paling tua. Paling tua. Paling tua Jakarta Timur. Pertama kali ondel-ondel. Pertama yang punya ondel-ondel orang sini. Tepuk tangan dulu. Gitu ya. Yang dulu kan udah klub apa udah turun menurun. Kalau kita mendingan anak cucu. Penerus lah, jangan sampai habisin kebudayaan kita. Nah, betul. Kudu budaya dimajuin. Nah, dimajuin kalau kita, apalagi kalau bukan kita menjalanin, makanya. Kalau lagi tahu gitu. Makanya ini anak-anak muda kita harus kudu kasih tahu ya, Be. Nah, itu berarti benar tuh perihal ondel-ondel bisa ngusir-ngusir roh jahat. Nah, benar. Penyakit. Penyakit dulu. Buat pengobatan sebenarnya kalau pengobatan. Makanya suka pada nginep ondel-ondel kalau zaman dulu ya. Nginep. Kadang-kadang bisa ya main lah gua kita misalnya kampung ini. Ya manggil lah pindah aja kampung mana. Oh. Gitu. Nginep. Ya kalau enggak ini mah pulang, misalnya pulang. Gitu. Misalnya mah orang ditanggap, nanggap lah. Iya benar. Dulu mah kan ada musim-musim penyakit juga ada musim. Makanya ya. Itu orang pada cacar tuh penyakit cacar tuh. Cacar kan dulu macam cacar babi, cacar biasa, cacar air, cacar api gitu iya. Ya. Oh. Ini air apa? Air ondel-ondel ini bisa bakal ngobatin. Baru tahu tuh kita makanya kan. Kita yang muda-muda kagak tahu dah tuh, Be. Nah, makanya ini bakal buka sejarahnya, makanya kalau ondel-ondel mah namanya ini gua ondel ini bukan sembarangan ondel-ondel. Makanya belum tahu sejarahnya gitu. Ada sejarah. Turun temurun turun temurun zaman apa? Kita juga nggak ngalamin kalau itu kalau bukan kakek kita mah. Iya. Soalnya mah ini namanya dapatnya juga bukan sembarangan kita punya begalang begitu aja. Iya. Itu dapatnya dari Keramat Kali Miring. Tuh, bapak paling merinding bulunya. Emang aslinya keramat kayu miring, dia mah ada namanya Mpomina. Mpomina. Kalau sekolah sekarang mah anak-anak nih sekarang. Siapa yang punya duit pasti dia beli ondel-ondel, udah punya ondel-ondel. Iya, udah banyak sekarang. Nah, itu. Mana-mana ada. Iya. Iya. Cuman belum tentu sejarahnya ada. Sejarahnya belum tahu juga tuh dia. Makanya nih. Nah, ini dia mah dipanggil Mpomina ini udah turun-menurun, tadinya kan pertama yang punya namanya Pak Karung almarhum. Almarhum Pak Karung. Pak Karung nggak kuat, diserahin ke Pak Buang. Pak Buang nggak kuat disamperin ke Kampung Sairi. Kampung Sairi yang jalanin dah sampai punya pendang pencak, lembah pencak. Ya pokoknya bapak-bapak kita lah yang pada main pada itu. Gitu. Iya, jadi ini anak-anak Sanggar Lenong Paok juga kan tahu dari kita punya penasehat, Babe Nur Rosid, yang biasa kita panggil Wanom. Nah itu penasehat kita, dapat kabar, dapat ini ada kalau Baba ini Bang Miji, perihal seniman ondel-ondel gitu. Makanya kita masih pengen tahu gitu sejarahnya. Iya. Nah ini kalau ini masih dong barong, namanya barong, barong, barong ya. Pertama kali naik barong, karena kita ikutin zaman, kita namain sanggar Mpomina, namanya sanggar mah sanggar barong. Makanya cuma ada gang barong, ini yang punya barong di sini. Yang satu yang paling tua. Oh. Nah barong ini juga disebutnya ada sejarah dari Keramat Kali Miring. Tadi ketemu putri saya. Iya benar. Itu nggak sembarangan. Wah barong ini barong. Gitu. Banyak yang punya barong mah, cuman lain kodratnya, tahu nggak kodratnya? Iya. Gitu. Ya ini potong nih, barongnya gundukin, ambilin nih, barongnya. Diambil. Waduh. Kopinya udah pakai apa nih? Waduh. Nih, tuh. Nah, kalau yang asli mah ini nih, ini paling tuanya nih. Keropot ini dia. Barang orang-orang nggak punya keropot begini. Macam-macam apa? Beda-beda. Beda-beda. Ini sesuatu. Tangannya disimpan aja. Udah kemana tahu kali. Senang banget ini kita dikasih tau ginian. Gua juga girang dong kalau pada kemarin nih. Ini pengen lama ini dong nih, main seruput nih. Oh. Iya pasangannya. Ini gua kita nggak ngalamin bikinnya dari kayu apa. Tanya pemikir dah. Iya nih, ya mungkin udah lebih tua lagi dari kita umurnya. Iya. Nggak ngalamin dari dia. Bapak kita juga nggak tahu. Kayu iya. Sejarahnya. Ini lebih tua nih ya, lebih tua sama ini. Cuman kalau kayak apa sekarang kalau yang tua mah kita simpen. Kalau kayak apa mah ini fotokopinya. Gitu. Lebih ngikutin zaman kali ya, makin iya, ini. Gitu. Iya. Bagus-bagus ya Bang. Ya gitu sih Bang. Ada macam-macam yang ondel-ondel kayak perempuan sama laki. Itu bedanya apa tuh? Kalau puan kan simbolnya kadang-kadang dari mukanya kita pecat putih. Oh iya. Dia memang aslinya begini. Dari ya kalau kita bilang ada orang halusnya. Oh iya. Terus kalau yang laki-laki merah ya? Merah. Oh ini ada juga nih. Ada. Oh. Gede banget ya. Dulu mah barong cuma satu dong. Cuman ini apa ini nih? Barongnya. Dulu mah cuma dua, ini sama ini. Dulu mah. Iya tuh. Serem amat ya. Nah ini kita bikin begini, kalau kata orang dulu kata ada lakinya, ada pasangannya gitu. Ada pasangannya. Makanya memang namanya Mpomina, dia. Iya. Lah zaman Ali Sadikin mah dulu kalau lagi main nih, itu bang waktu zaman gubernur Ali Sadikin lah, mainnya di gedung-gedung, gedung-gedung, undang-undang ya tuh ya. Udah mulai dah tuh. Udah mulai. Kita main di Jakarta Fair, sama main Marjuki, di Halim. Itu juga jemput-jemput orang-orang gedean. Udah mulai naik dah tuh ya. Udah mulai naik. Tuh. Cakep-cakep juga. Bikin sendiri nih, Be. Bikin kita kadang-kadang. Kalau ini kan kita nggak bikin, emang ada kadang ada dapat begini, nggak bikin. Nah, ikutin si Bang Opi doang. Kalau kayak orang ngomong titipan, penerus, titipan orang tua. Kalau misalnya gua umur gua nggak ada, tolong dijalanin. Nah, Gitu. Orang tua mah. Ini yang nyaduin katanya dia. Bener. Dia mau apa-apa bawa. Ini juga yang nggak tahu nih, ya Bang, ondel-ondel katanya ini kayak leluhur, Iya, leluhur budaya katanya. budaya. Bener tuh. Bener. Betawi. Budaya Betawi ini Sampai sekarang dah ya. Simbol kalau Betawi kalau bilang mah. Simbol Betawi. Seni budaya Betawi. Berarti kalau zaman dulu kegunaannya tuh kayak ngusir roh. Iya, kesel. Iya. Penyakit penyakit. Penyakit. Orang dulu kan masih punya keyakinan. Iya. Makanya sekarang ya. Kalau dulu misalnya ada wabah, ya ini keluarin. Bener. Dulu orang dulu kalau kita marahin orang udah ngambil apa seperti apa tuh daun-daun yang di jalan yang Ini daun ringin dulu bukan kembang cuma buat runcing. direndam air gitu aja udah langsung sembuh. Keyakinan karena orang dulu kalau sekarang beda Pak. Iya, kalau sekarang kegunaan makin banyak. Iya, kalau orang dulu begitu punya keyakinan masih ini belum teryakin. Iya kan kayak kalau sekarang kan ada acara-acara manggil, ada apa-apa sekarang bisa di mana-mana kan ada dapat ini juga. Iya. Ini juga panggil mah ada juga kalau buat orang aja kan karena pakai ini buat tongkrongan ya kalau kita bilang mah pakai potong hajatan ya juga yang pakai. Bagus-bagus ini ya. Cuman banyak ondel-ondel mah banyak, tapi orang banyak kan ya kegiatan kita dah. Belanja banyak kan orang kemarin. Terus ini juga nih Be, mohon maaf nih sebelumnya, perihal apa ondel-ondel yang dibikin ngamen itu gimana? Menurut Babe nih selaku seniman ondel-ondel. Sebetulnya kurang bagus. Kurang bagus. Kurang bagus. Jadi kebudayaan kita seolah jatuh banget. Iya, Yang murah. Betawi Pak jadi jatuh dah kita bilang. Gitu. Jadi saya dulu mah bodoh-bodoh orang begitu. Sebetulnya banyak kan sekarang bukan orang Betawi, orang mana-mana juga udah pada punya barong. Jadinya. Nanti kalau kita sandai, kita ngomel, kita kesalahan. Iya, salah lagi Nah, jadinya. iya. Itu Masa usahanya perut. urusan perut, itu urusan pemerintah nanti dah, kita harusnya. Ini sih ya memang dilindungi juga sih sebenarnya apa Lindungin. Budaya Betawi tadi dijaga juga harusnya. Ya soalnya kan gua udah ada perda ternyata Be. Perda nomor 4 tuh. Perihal apa? Ternyata nih pelestari budaya juga sekarang. Ondel-ondel lagi naik-naiknya. Jadi sekarang nggak boleh dia ngamenin. Nggak ngamenin. Gitu, harusnya itu begitu harusnya pemerintah. bersyukur itu. Alhamdulillah dah ya. Iya. Namanya budaya mesti kudu kita lestariin, Iya, kita kita jaga. banggain. Ya, itu sebenarnya gitu. Mbak, kalau soal musiknya gimana tuh, Mbak? Nah, kita kan kalau main juga musik pakai musik hidup. Musik hidup. Iya, musik hidup. Bukan yang kita main ya karena dorong aja. Kita pakai musik hidup, misalnya gendang, kempul, Gendang, komplit gitu ya, kempul. Terus tehian. Ya, Tehian. nong, terus ketrek, gitu. Sebetulnya ya itu alat-alat juga aku udah ada namanya, sebetulnya mah. Oh. Biasanya Lebih kayak ke gamelan berarti. kayak ya? gamelan. Yang biasa dibawa sama sunan-sunan Kalijaga kan pada pakai gamelan, atau kalau apa-apa. Gitu. Nah, makanya kalau di sini mah orang menyewa kita pakai musik hidup aja. Gitu. Musik hidup kita mau komplit. Yang tua masih ada alat yang tua. Emang kalau kita bilang, kalau kita ngejalanin, ya udah kemana tahu. Iya, Gitu. benar. Kalau kita ngeterusin. Iya benar. Stop aja di situ udah. Agak tahu nih kita ini kalau ada kita gini. nggak tahu kita juga. Nggak tahu. Alhamdulillah ada Nah, titipan orang tua ini. Iya benar. Oh. Kalau seandainya nggak ada umur, tolong ini dijalankan. Lestariin, dijaga gitu ya, Be. Mbak, kalau nama barongnya itu siapa, Mbak? Mpok Mina. Oh, Mbak Mina. Mina. Iya, Mbak Mina. Ini namanya Mpok Mina ini. Yang perempuan, yang puannya. Mina. Nama itu barong, cuma karena kita ngikutin zaman dipanggil sekarang ondel-ondel gitu. Terus menurut Babe nih kira-kira peran pemerintah terhadap seniman ondel-ondel tuh sekarang kayak gimana sih? Gimana ya gitu ya? Ya mohon di ini. Mohon ya mohon dibangun kita gimana bang? Di jalannya itu dia dilihat-lihat sama pemerintah kita kemarin jangan timbang ditonton doang. Saya nggak gitu. Harus dituntun juga, kembangin kalau gitu. Dijaga lah. Dijaga lah. Budaya Betawi ini jangan sampai punah. Sebenarnya kan begitu. Iya benar. Maksudnya ditongolin di Iya. Lagi. jangan sampai pengamen begitu, maksudnya gimana caranya? Nah, kita harus Ngamen-ngamen itu lu nggak pantas udah lah. Kalau kata kita mah ya, Ge. Iya benar. Iya. Jatuhin orang yang ngamen orang mana-mana. Ya emang orang mana-mana. Belum tentu orang kita semua, bukan. Gitu. Iya. Untungnya tapi udah ada perda itu ya. Iya. Perda nomor 4. Nah, itu. Perihal melestarikan budaya terhadap ondel-ondel juga itu ternyata. Iya. Makanya kalau ondel-ondel sini mah paling kalau disebut yang paling tua di sini Jakarta Timur yang paling tua ini. Tuh. Ini mah dia paling tua dah, kita kata di Jakarta Timur paling tua. Nah, ini ada sejarahnya. Kita juga ngamen misalnya tiap hari kagak berani. Iya benar. Nggak berani kalau bukan dulu orang tua. Dulu ngomong kata setahun sekali mah boleh. Kita klik ya Keliling. keliling gitu, cuman setahun Arak-arakan doang. Arak-arakan. Nah, itu juga kita nggak jauh dibantu dari sini doang ya gitu. Oh gitu. Iya. Sekarang mah kita ikutin aja dulu gua kembangnya gua bukan kembang ini daun-daunan dulu mah daun beringin. Makanya ya tiap main kita ngambil daun ringin, tiap pemain ngambil daun ringin. Jadi daun ringin juga banyak yang ngambil, katanya itu buat penangkal musir roh halus. Daun beringin. Daun beringin kalau yang tua-tua ngambil. Oh. Terus kalau dari makna makan ondel-ondel tuh yang zaman sekarang makna itu Nah. dari kepalanya Kembang tuh. kepala, kembang, Kembang. runcing. Contohnya begini, bukan ini deh. Nah ini kebanyakan begini sekarang nih. Itu maknanya apa? Maknanya nih. Sebetulnya mah kata merias kembangnya aja cuma kata rame. Iya nggak ada gunanya sebetulnya kalau yang begini mah. Cuman kalau anak sekarang pengen ngambil kembang ini malah dia tahu daun diambil. Oh iya. Kirain ada sambungannya sama itu apa namanya pohon beringin kagak? Kagak ada Oh, sejarah kagak. ini ganti. Jadi untuk buat ngerias supaya bagus aja. Tuh, dengerin tuh. Supaya bagus kalau gini emang sebetulnya nggak ada, ya bukan nggak ada artinya sih. Lah iya. Cuma mah di hati cuman buat untuk ngerias doang. Kita punya rombongan. Rombongan. Rombongan misalnya kayak abang ini nih. Abang ini. Panjak kita nih. Panjang. Panjak kalau sebutnya panjak dulu ya. Kalau Dulu. sekarang iya dulu mah sebutnya panggil. Ambil panjak kan Gi. Nah, begitu ngambil. Kalau sekarang personil. Personil. Kalau dulu panjak. Panjak. Keren personil. Personil. Kalau orang dulu kan manjak kita. Panjak ambil panjak kan udah. Bagiannya apa? Bagian masing-masing ada. Masing-masing bagian-bagian. pegangannya tuh dia. Ada yang masuk dalam ondel, ada yang masuk dalam barongan, Ada yang masuk dalam. ada yang bagian ngenong, ada yang bagian kendang, ada yang bagian tekian, itu semua masing-masing udah ada masing-masing punya. Masing-masing dah. Tuh, berarti Iya. Sejarahnya benar-benar ada ternyata perihal ondel-ondel ini. Orang zaman dulu barong tuh, kita kagak tahu barong apaan. Nah, iya. Sekarang kita dikasih tahu. Sekarang namanya ondel-ondel. Nah. Zamannya zaman modern kan. Makanya, iya. Kalau dulu kan namanya barongan. Lah dulu kan anak gua ada barongan, kan begitu. Dulu kita takut. Iya, benar takut. Takut bener. takut. Kita ini punya barong nih. Dulu kalau ngeliat barong keluar, ya ngumpet. Sama saya juga ngumpet dulu. Dulu bapak takut. Iya, bapak. Ya, takut kalau kemarin kan ada kan misalnya acara dulu kan ada acara pesta-pesta misalnya Keramat. keramat gitu kan. Takut bapak nggak berani dulu. Takut. Misalnya bapak udah generasi yang keberapa kan? Makanya. Udah generasi yang pertama yang paling Sini makin ini. Lah, iya. Kalau anak sekarang kan lain lah. Iya. Nah, ini juga kita selaku anak muda nih. Iya. Pengen Biar kita lu tahu. Iya, makanya terus kita minta pesan kesannya nih buat dari Baba sama dari Babe Ya, gimana begini nih? aja perihal katanya ondel-ondel. begini. Lu kan nih mana muda-muda nih. Ah, Kalau gue udah pada tua-tua, nah lu jaga nih budaya Betawi nih. Jangan sampai hilang. Nah, Nah itu maksud gue mah. Nah, Harus jaga, itu. iya. Jangan sampai tergerus oleh budaya-budaya lain. Artinya bukan budaya lain maksudnya bukan budaya barat lah. Kalau budaya-budaya lain sih budaya orang kita semua. Maksudnya sampai tergerus oleh budaya-budaya kita jaga nih. Ini ondel-ondel kita nih, barongan kita nih. Dulunya masih muda nih. Iya, benar. Kalau gue udah pada tua-tua nih, istilahnya nah, lu kan generasi terus. Ah. Jangan mentang oh ondel-ondel nih kesenian kuno, buka jangan. Justru itu harus dijaga. Supaya terus terlestarikan sampai nanti lah, sampai anak cucu lagi sampai baik gitu. Iya. lestariin, Lestariin, gitu. lestariin gitu. Jadi turun menurun Nah, udah. gitu. Biar terus ada gitu. Iya, Iya. sampai hilang lah kalau kita bilang kebudayaan kita. Tuh, dengerin anak muda. Kudu ini namanya budaya kudu dilestariin. Nah, Untuk anak muda ya emang gua aja udah generasi yang berapa nih dia kan dari satu kedua ketiga sampai udah berapa. Alhamdulillah masih Masih jalan nih, gitu. Maksudnya kita pertahankan nih rame-rame. Bagi orang Betawi begitu. tuh. Alhamdulillah kan kita dapat perihal ondel-ondel ternyata. Banyak lagi sejarahnya, bukan sejarah doang, lebih dari sejarah ini. Gitu. Jaga nih budaya kita nih. Alhamdulillah dah tuh ya. Udah dah Be, Mbak. Abang sini aja kali ya. Iya. Alhamdulillah segini juga udah maknanya benar-benar ini Bapak juga Pak. girang lu pada datang kemari biar nyari pendapat. Ah iya. Apa pesan aku gitu aja, pakai Bapak Niki, Bapak Miji. Itu pesannya begitu, jagalah kebudayaan kita, jangan sampai hilang, punah ya kalau sekarang mah. Ya, alhamdulillah dah. Ya dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kapan-kapan dah kita main lagi deh ya.